Cao Bang, an Teorainn Deiridh de Vítneam solas freisin tú an tín. Tarlum chun taiscéala a dhéanamh an taobh neamhscrúdatha seo de Vítneam a bia agus a bhhaintear chomh leis na nithe is díal spéise timpeall na háite seo. Gach aine go léir agus foiilte go dtí an cathair darb anam Cao Bang. Tá mé inis in iargúlta na tíre ó chuig ó Hanoi agus tá mé anna cóngrach a rís go dtí an teorainn leis an tín. Agus in nómh beidh mé ag dul go dtí an teorainn sin. Tarlum. Dús an nómh, caithfidh mé bus puiblií a fháil feadh 2 uair go dtí an teorainn. Ach níl is agam go díreach comhail an bus seo. Tá is agam go bhfuil sé ag teampláin a lár na cathrach agus tá mé ag ddridim an teampláin sin inis ach neadidir an bhfuil stoppa, cá bhfuil sé, cá tú ag tarlú, chuir mé ceisiigh duine mar lo siad ach ní leabhar ítar béarla an seo in néalchar. Tá mé anna iargúlta in nómh sa cathair seo. Ceapam gur bé seo an áit? Ceapam cíimiid? Tagan na bus na gach leat uair ach níl is agam céin uair an leat uair, so tá mé ag fileacht. Tá mé stig agus tá sé ach tú. Tá mé an seo, tá mé ag an teorainn agus tá mé go speisialta ag dul chuig as anna cáiliúil fad. Now an fágríocht tá sé deacair dom fécinn sé cosúla bandiach ach níl sé sin cearta é chur Vietnamis banziach beidir? Ziach? Neadidir. What? Tá mé just ag fégad inis an as seo agus níach mé rud riamh cosú leis. Tá sé bán agus glas agus íring anna leathan is tóca. Níl sé ord, níl sé ach trucha méidir agus an umláin. Tá an as seo an ceithre ceann is mó down Lake Marilina. Neadidir bhfuil sé sin fear, Tás go bhfuil anna cuid mór san Afric agus America has comá so nílam cínta faoi sin. So madidir leis an cuartha seo taobh hirdom, tá sé an cathrú ceann is mó dain. Teorainn igazú ó neadidir conas an fágríocht íanamh ile sin in America has idir Argentina agus Brazil. Sin an ceann idir héin agus sin Victoria Falls idir Zambia agus Zimbabwe agus an tríú ceann sin Niagara Falls i Canada agus bhíos ann in Niagara Falls hanna féin, so seo an cathrú ceann agus tá sé 300 méidir sa bhad, so anna leathan mór dúirt mé hanna féin agus cuige actually san orid, so fósta creita. Oh my yeah. Is féidir leat bogd ó thógáil tá siad an seo le 50 dang is féidir leat dul sin agus té is seach san isce, so tá cinnta chun sin éanamh ach bhfuil láthair ní léine eile tíofa na háite, so fannig mé na méidir bhain. Ceapan féin an cúis go bhfuil an as seo cós an núldom féin ná go bhfuil sé go díreach an teorainn leis an tín. So an taobh eile den abhainn seo sin an tín. Sin an tín. Díreach an sin. Ní feictar go bhfuil bóthar an seo an taobh tínach. So an bheiceann tú an sin tása sláinád rudéigid chun dul sios. Inal tóracht úntaach atá ar inos tá rointas na bád na cínar an taobh sin ón tín comás. Ceapan go bhfuil díon glas acu agus díon gurm ag na cín an seo ó Vítneam ach tá ní go léir ag measca le chéile. Just níach mé aon rud cosú leis riamh Vítneam. An tín. Tá is a gcuid inis lead, dá mbeadh cead agam, bhain isteach cinnta is bralum an isce fuair.
an lá eile den ann so féchar seo. An tín. Sin an tín agus tá mé ann fáilte go dtí an tín. An tín Vítneam. An tín Vítneam. Gacéine agus fáid a thnáis rih an cathair seo Cao Bang. Dé luúin atá ann madan dé luúin agus tá sé ciún go leor timpeall na háite in nómh. Agus tá mise 6 meascathe níl is gom go fóil cad bhfuilm a dhéanamh in nómh. Sé seo má lá déirnach an seo Cao Bang is leor gá lá n-uaire mána bhfuil glúisrothair agat. Agus bhí méid smaoineh faoi ceann na cur cíos toscuil an taithí agat well taithí gá lá taithí agat manis ach nuair chunig mé na bóthir inné ní ceapan ggóilm réig tá siad 6 don séireach anna cuid cinic agus tá siad níl siad go húntaach an éachar. Agus seo é an rud a rís lads mé féin in áit gan anna cuid just a thuirí sa Seacht séasúir. So tá sé beagnach an nullag anis, nílach seachtain amháin fáilcha rih an nullag agus níl aine an seo. Just thuirí níl anna cuid timpeall na háite agus tá sé anna uair an seo chomh anis an gírig go díreach atá ann tá sneachta roiint áisina an seo chomh. So bhíos ag smaoineh beidir féach mé goir taxi sais easy rider cosúla de leataríis ach ní acha mé aon rud mar sin ar lína, ní acha mé aon rud mar sin ar na sráideanna agus an sin bhíos ag smaoineh beidir bus puiblí tá sais teorainn ann leis an teanga chomh ní learítar anna chuid béarlann seo agus fiú le Google Translate me lóistín agus mar sin de níl sé really a going tá sé sais deacair. Bhfuilm dul rih slíomh, tá slíomh ann agus tá Paul istigh sa slíomh agus fécinn sé dochreidte. Ahrú planan a lad tá mé inis an seo le taxi agus nam na tamánaí. Chuir mé ceistir tamánaí taxi a bhí ag dul trasna an bóthir agus dúirt mé céhhéad a cosníonn sé agus tá sé like €20 a gcuir 25 nóméid ann agus thnáis a rís so dúirt mé ní bheidh mé an seo a rís déidigh mé é agus inis tá míad ag stoppa lá an bóthir tá scoil sé go híomhing ar feadh gríon grafanna is gacra tá sé fíorheas so tá sé 6 as a bheith imime éonar ag dul a taxi gcuir an fada a sin níl mé céad fan géad compórdaach leis ach fóstá sé cearcolóir. Fiúg sé bládom tá sé gáling fégur sin. So tá míad inis ag déanamh an Macfug Pass agus rinne mé seo ar an Mosané comach ní rah san dul amach mar seo nó tá sé ceover nó forréir tásúla go meid mé ann an Paula eáil sa slíomh sin ach tá sé go húnta chun bheith in ann stop a dhéanamh agus féchant ar an tírdhreacht íomhing atá an seo. Gacéine féic taobh hir do an seo agus féicar an Paula Seacht sa sléimh seo nach bhfuil sé do creita ní acha mé aon rud mar seo riamh agus tá mé cósáasta gur nearna mé an cinenne chuna bheith an seo ní bheoch á féile airt má dagan tú an seo pe slíana a dhéantar é tá sé 6 seánach tééis agam ach féic ar sin tá sé 50 méadar sa fad agus tá sé 50 méadar suas comá agus nuair connic mé na scanal dúirt mé ó beidir nach meid mé ann é eáil ach tá sé go híomhing ar fad. Agus an tanmatá ar an slíomh seo matan nuí sin slíomh ceapam matan tá mé just ag butchering é sin ach déad maybe díchail tá an Vítneam anna chas ar fad ach tá mé cósáasta go mé seo. Tá onid campála an seo agus tá sé sin anna ní ra sigsúla sin anna náf gannách tá sé dtíar an san tá an cóisiir an seo lads. Tá tú. Tá mé tar éis rise inis go luch tan hen agus tá sé anna glas ar fad cé go bhfuil sé ceover tá sé go híomhing féchar seo. De réir dalribh tá trucha sé loch sa ceantar seo agus seo an ceann is mó.
tá bónas an seo comá tá uamh nach ra is ag súla tá ancuid uamh an seo i Vítneam so seo é ma tríú ceann tá si gléir gálaigh. Tá mé go dtíreach ag an luch inis agus caithfidh mé ará go bhfuil an dá i bhfad níos fearr an seo agus mé ar an luch ná mar a bhí ón ord. Agus tá an Cao beagání níos fearr tá sé ag ordú beagání an sa chomh. Wó, tá mé ar raft inis agus níl sé chom. Caiim mé bheith cuarbach. Ach, seo an siomh, seo cábhfuil mé inis. Agus, tá mé rá leis an áid seo, tá sé sais mistéireach. Dríoch túil caithfidh mé ar fiú go hamáí ná píos a thuaidh as an ground seo oi, ceapam, tá sé anna as. Ceapas gur úla é ach nó ní úla é. Níl sé go donna. Tá sé sais láidir. Blas láidir ach níach mé rud riamh cosúla seo hena fé. Tá seo cófáach tá bhí tar éis stoppaid is sráid bhaile anna bheag a gcóir bia tradiisiúnta ó Cao Bang agus dúirt be tamánaí go caithfidh mé tríle bhainta so tá bhí ag buid tríle as inis bantiún an tanamatá air agus fécinn sé cosúla seo. Tá míad ag buin tríle as an níos caiith tú é a ghearra le dúir sa tá sin eisteach ach séir tá ann ná rís sticky agus It's so hot. It's hot, isn't it? Yeah, it's very hot. But it looks good. Oh chili? Yeah, I like chili. Yeah, thank you. It's quite too chillier. Oh, thank you. Síne. Tima. Yeah. Is that how you say? Cheers. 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 Let's give it a go, guys. Okay. Tết thoát hồ cần nghe quá. Đây vừa đến Tết phần hồ dâu quá. Ich bin Chomh. Hogan ban is so doing. You like it? It's good. Yeah, okay. Yeah. Tá sé anna tá sé tá an rís go háling actually leis tá sé sais crispy. It's mála mé. Yeah, anna an gira. Well is a grib. Current siad tamales a green ó Lower America, New America has agus sin an size texture agus sin an conas cógráiln siad iad comá so tá sé an hamúla fad an gira caithfidh mé ra. Well gacéine sin é a ggur Cao Bang. Cathair anna sa múl tá goig an seo tá sé anna cóngacht den Teorainn leis an tín so tá rointas na tiúncar ann braham go bhfuil sé sais difriúil dáitna eile Vítneam agus dar nóig is fiú é teacht an seo den as sin bandiach agus ina cheanta sin an tírdhreacha timpeall na háite an slíomh sin agus an lochin é bhí siad dochreidte agus is dócha go bhfuil cúpla rud eile timpeall na háite comá má tá glúsrothair a gut beag tú sucker beag tú an anna cuidirdí eáil ach mna bhfuil beag sé beagání níos mó tú slánach ach i mothúir se is fiú é agus mar sin cé ag bhéit a céadá eile siú slán nu.